Hello Ibanagans! Kung nasika mo, so laman yaw sa kan mga na yaw, ani maduduruma si ko version na Ibanag. Dumay Ibanag na tugegaraw, dumay Ibanag na Ilagan, dumay Ibanag to igay halo na gapat Ilocano, dumay Ibanag to igay halo na to Itawis. Ngem ikakastan na, maski ani paga nga klase na Ibanag iyo sa tam, pero maki-istorya, maki-ergo, maki-bida, makakorok komprendi itam laga pa. Yari, ikakastan na iganga na i-Facebook. Yatam nga na mangwa to community tam where we could share our success stories. Aro nga na imasingak ko to content creators. Ngem awan pagakuruga to content creators where the story of an Ibanag individual is highlighted. No, paano pa mo, siyempre, maduduruma gapay genres na contents ira or niche na content ira. Iya content to comedy, iya content to drama, real life story, food, travel kung nagapari. Ngem kaya ako lakuan iyo sa yaw i-platform tam to peno sitam gapa nga Ibanag ira ay ma-highlight i-istorya na patolay tam. Ani is success stories na ira na Ibanag. Sini ira Ibanag to successful. Sini ira Ibanag to North America to pang MMK or pang magpakailanman gapa istorya na patolay na, di ba? Yari ta, numasingam mo yung i-video, i-comment mo bilaman no si taw in location mo, si taw i-jam mo sa ngawe. Iya ka bata Canada, iya ka tan United States, iya ka tan Mexico, iya ka OFW ka, iya ka bata Saudi Arabia. Oras nga na tu masingad daga pa tu aru Ibanag ira en na anna iga istorya tam tu kaya tam ga pa i-share ta duma ira tu totolay ari. So paray lakwan tu aru paga to Ibanag i makilala manam ako makaistorya mabalinto ko fuk ko taw ta Facebook. No Ariana paga ni follow taw ta Facebook, alera mo lamang Ibanag in Canada. I-click mo yari i-like o na i-follow gapaya. I-click mo yari i-follow button. Kasi maski awang ko ruga to Ibanag to content ko paga i-goal ko ay umaru paga i-content ko to magistorya nga, makibida nga, and mas kitade nga agaw igalakon nga pa i-lifetime to membitat tang ira imaduruma to Ibanag ira mas nga na tawetan North America. Diyos imabalo tani ka mo ngamin ana masiringan itam laga pa sa ngaw. Ari,